Helo blant, Miss Williams ydw i, fi fydd eich athrawes chi ym mlwyddyn 1 o flwyddyn nesaf. Rwy'n dod o lle o'r enw Rydaman sy'n eitha bell o Casnewydd, felly fi'n dibynnu arnoch chi i helpu fi ddod i adnabod yr ardal yn well ym mis Medi. Rhywbeth amdana i, rwy'n hoffi nofio, rwy'n hoffi mynd allan ar y beic a rwy'n hoffi redeg hefyd. A fy hoff anifail i yw ci. Mae gen i 2 gi, un o'r enw Cai a un o'r enw Llef. Fi'n dwlu arno nhw. Dwi ddim yn hoffi pan mae'n mwrw glaw, a fi ddim yn hoffi pobl sydd ddim yn garedig hefyd. Fi'n edrych mlaen yn fawr iawn i ddod i weithio yn Ysgol Gymraeg Casnewydd ym mis Medi a dod i nabod chi y disgyblion a'r athrawon hefyd. Fi ffili aros i gwrdd â chi gyd a gobeithio chi gyd yn cadw'n saff. Hwyl fawr!